Shalom, dihamu amanami dohot inanami punguan lansia, dohot inanami punguan inanaomi. Horas madihita sudina. Bagasan tikion nang taparade marohata lau mamuji Tuhata. Nang pe dang bohita rak marsaor songo nasomal, aledang makurangi las nirohata lau mamuji Tuhata. Atong taparade marohata nang pikirata martani yang mahita di bagasan rohata be. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 520 sada ayat sada dohot ayat 2. Amata nang sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan ni Yesus Kristus tatangihon ma barita nauli marhite peata di bagasan tikion iman atar surat di buku Matius bidu 20 sada ayat sada satro di ayat 10 sada di dokso memang. Dungi laho mandapoton huta Jerusalem saat mana sida tuso sorbet pagi mardonokon dolok jetu sianima disuruh Yesus sisianna dua hal nin nama laho mahamu tuso sor na di jolomunaan mamit tercupang hamuma disi tabat halo disada rak dohot anakna har-hari jalan tubuh hamumai tua. Jadi mulutung ado namandok hatana Tuhamu alusi hamuma narikot dui di Tuhani dungi Victor Luason nama alai masa pesisomoni asa jupang nahinatahon ni panurangi pabuah hamuma tulur Sion idama naroma rajami manokotho nalabok dorohana halode do hudulanna dohot anak ni halu di boban dungi lahoma akasisiani patupahon na didokon ni Yesus itu nasida
Dibuat nasida mahaludi dohot anakna. Diapehon ma ulos nasida tu kijangna laus dipahudul ma Yesus tu atas nai. Deba senatoropi pahebakon ulos nasida tu dalani. Na deba nari manalihi akarating nihau jadi dipesarakon tu si. Alai sudinatoropi akan dijolona nang namangihut sian di be menguluk-uluk pun. Hosiana di anak ni Raja Daud. Pinasupasu manaro parhite-hite guani Tuhani. Hosiana ma digijang. Jadi dinabomoti ibarat tuhuta Jerusalem. Gaorma nasahutai. Akanin nama. Isi halaki. Jadi dipadok natoropi ma. Yesus panurangi doi. Nasian uta Nazaret. Nadinuat Galilea. Ido saat. Paradema narikot di Tuhani. Dihamu amanami dohot inanami mingguon masuk mahita di minggu Palmarum. Somaldo diguari minggu Palmarumon ima minggu pangaradion tuari parningotan hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Palmarum namarlapatan doi mare-mare manang minggu mare-mare. Nama gobarhon lasni roha dohot olok-olok. Somaldo dipakai mare-mare manang janur kuning inma molo adong tiki pesta lasni roha. Molo adong pesta pernikahan manang ditiki menyambut pejabat. Manang aka ulaun lasni roha na asing. Lapatan na amang inang diarahon guarni minggondo tu hita asa marlasni roha hita manomu-nomu Yesus nagok holongi. Atong suku-sukun di hita puasa togi honon ni minggu kita marlas ni roha. HP Tuhan Yesus ikon do mangadu di paru kilo nagora. Ima ala di parade Yesus do dirina lahom manuhu uhum. Burani Tuhani na ikon sasitong na madabu do hita tuburai mana uhumi. Alai dituh Yesus tuhatai do saluk nai ido ubahen ikolas do rohatta uhud mangarade laho mangalusi holong ni rohanai songon nabinahe ni natoro diturpukta sadarion. Dihamu amanami dohot inanami turpukon patorakon Yesus naroma menguti huta Jerusalem ala jonok namatiki pesta ni hala Yahudi. Alai dan marbuah-buah ibana tu akan atoro nang pesongoni dibegi akan atoro pido harorona gabe Roma nasida manomu-nomu Tuhan Yesus. Di nama dapotong Jerusalem Tuhan Yesus disuruh ibana dua halak sesianna laho mangalap haludi. Didok Yesus tu sesianna nakin daya 2 ayat 7 didok laho mahamutu sosor na dijolungunaan mami terjumpa kamu mah disitabat halu disada rap dohot anakna har hari jalan tubuh hamu mai tuau. Jadi polotung adong nama dok hatana tuhamu alusi hamu mah narikot doi dituhani dungi pitor luason nama. Disuruh Yesus sisiana paradihon narikot dituhani. Di padohan Yesus si disuruh dohita marhite minggu-minggu pasionon lahu paradehon narikot dituhani. Atong amang inang ahama nabusi paradihota lahu mamalos pakokopo ni tuhatai di bagasan ngulunta na parjolo ima asa bangulu mahita di bagasan haserepon manang seremi roha. Narodo Yesus marsihundul di haludi songon pamukaon ni arak-arakan na naing masa di Jerusalem laho papatarhonna dirina Raja Israel nau pinarbaga-bagahon ni aka panurirang parsihudulun nai songon paradion tu proklamasi na ikon marsitaonon ibana laho panguluho kita jolma dada proklamasi huaso ni portibion na mga saon gugu do senjata
Ali marhite haludei neng pabuahon ibana do Mesias na paluaho kita. Dada politik, dada asa halua hita sian, malua hita sian Romawi, alai asa haluar do hita manang malua sian dosa. Marhite haludei magobarhon neng dipaturun jis do tu hita hai baruon, marhite penampilan haserepon. Narikot doi dituhani ido haserepon. Raja do narotu Jerusalemi alai raja naseret do ibana. Halo neboban do dipahudul ni raja nasangapi tung sotalub donian jala sohean masa di Portibion. Sapogos-pogos ni negara yang fasilitas panggonggomi tung sikop doi jala high class ale asing do molo Tuhan Yesus Kristus. Napaduahon ima panguluyon dohot hasatiaw. Nakin dok di ayat 2 laho mahamu tu sosor na di jolumunaan. Disuruh Tuhan Yesus do sisian nai makobasi proklamasi na naing patupahon di Yesus di Jerusalem. Alai dang maju sisiani dang dibahin alasan manang panibangion tu Yesus. Dan ganggu jaladang marsidalia nasida. Dan didok bohama Tuhan melosu dilehon napunasa haludei. Manang dang didok molo dang adong halak na disi Tuhan. Abe hubuan tami haludei panako do hami disi. Dang somoni amang inang alai bulus do dioloi sisiani paretani Tuhan Yesus. Posdo rohan nasida mangului pada Yesus ala nunga dilehon Yesus hata si haposan tu nasida ima nariko doi dituhani. Dihamu amang dohon inang pangoloyon dituhani dan rikot mamaki logika alai bulus ni roh. Jalan napunasa haludei be las dorohana mangalehon haludina. Dan maju ibana mangalehoni ala didok sisiani itu ibana nariko doi dituhani. Pangoloyon nasongonido dipangido sia kita dan pangoloyon molo adong si humisik manang pangoloyon alani si ubion manang butuhan lapatanna molo diparade jagal si panganna tabu pitor dipapuji-puji di bata alai molo dipangan ibana gulamo didok ibana rahis jalamau manang songona toropi ditiki ro Yesus didok nasida do hosiana hosiana habe dipudinai didok do parsilakon ibana pusa ma ibana manang molo ditiki mamora didok apala amang tuaku doi hape molo napogos dok dakutadai napatuluhon ima mamelehon na adong dihita radidu napunasa halodei mangalehon halodina dang didok ibana dakutada hamun alai las rohana mangalehon halodinai somunima na dipangido tuhita asa tapilihun ma nguluta tutuhani tapasahat ma nguluta ala nariko doi dituhani nguluta asa gabi pilihan na khusus diadupan dituhani song didok di buku Rom bidu 12 ayat sada nahuapui mahamu ale akadungan marhite-hite asni rohani dibata pasahat hamu madagimuna bahin pilihan na mangulu nabadia na hinalomuhon ni dibata ima hadaulaton ni namaroha na paupaton amang inang ima asa taswarahon ma suara puji-pujian dohot patuduhon parangi nadinggan diterpukon didok akan atoropido hosiana hosiana dipakai nasida do suarana lahu mamuji raja Mesiasi alani ido dipangido Tuhani tuhita asa tapake masuarata lahu pasangapon ibana
dadalaho mangaleai, dadalaho manuhasi di bata, gabi didok pasilakon alai hosia nama di Raja Mesiasi. Mangaleai di bata ima molo tapatuduhon. Suara gabus manang hata panggete-getion sian meluta. Alan i amanginang jamut mahita mamake suara tai asa pasangapon Yesus halu taima tapake suara ta do patuduhon parangin na denggan di ngoluta. Atong ima manginang na iko si paradiota laho manumu-numu Tuhan tai na parjol nakin ima asa toto kita mangul bagasan haserepon na paduahon ima asa tapatuduhon maroha na marpangguluyon dot hasatiaw na patuluhon ima tapelihon ma nguluta tu di bata na paupaton ima tasuarahon masuara puji-pujian dohot patuduhon parangi na denggan Tuhan tama masu-masu hita. Amin. Martang yang mahita. Moliate madiho ali Tuhan dilas niroha di bagasan pikion marhite nang kupatan ako kami hatam na badiai gabelas marohana mi Tuhan jala lampu botohan ma Tuhan akasi paradio ning bulu nami nariko diho asa toktong kami Tuhan pasaton bulu nami patuduhon roha haserebon roha penguluyon mamelehon salukna na adon bihami dohot maswarahon puji-pujian nang patuduhon parangi na denggan atong radi dulu nami Tuhan para sudinai narikot tuho jala asima roham pasu-pasu ma ngulunamion asototo kami di bagasan ahi pason di bagasan tikion Tuhan dan makurangi lasterohan nami mulutumpe dan boy hamirap marpumu songana somal patupahon PA di gereja alai toktong dolas rohan nami Tuhan mamuji guarmu nabadai ramoti hami Tuhan pada usia kami akapar sahiton toktong hami Tuhan di bagasan ahi pason jala elik-elik nami Tuhan toktong maho mangula ito ngato mani bangso namion got portibion anggiat ma Tuhan hatop sidung salunna akan masa nuain di parmulan namion posrohan nami Tuhan diari namangihut boy hami pajupang marsao mamuji guarmu di jorom nabadiai ali Tuhan di bata aman nami pasu-pasu matuan salunna aman nami inanami punguan lansia dohot ina naomi pasu-pasu nasia di aka ulon nasida ramoti nasida lehon aka pasu-pasu nagudangi jalapos rohanami toktong Tuhan tuukap hami rohanami laho manang-nangihon hatam nabadiai moliate maniho di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami asima roham amin. Tapuji matuhata marede mahita sen kuede nomor 410 itu ayat sada tambah ayat tu. Los dison ma tapapu mupiliata. Sihala sonon
mahita mangido di tangiang hato patay. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma karajaanmu, say saud malomo niroham di banua tongaon song na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madusa nami somon panisan nami di dosa ridongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot haguguot, rodi hasangapon saliling ni lilingna. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di mata ama, dohot persauran itu di parbadiaima, na mandongani hamu saluhutna. Amin, amin, amin. Horas madihita sudina.